8 августа ТВ и радио на Патриаршей представляет третий городской фестиваль фейерверков. Диджей Баттл, лазер-шоу, супер фейерверки и хедлайнер праздника диджей Демид Резин. ТВ и радио на Патриаршей. Мы дарим праздник. Генеральные партнеры праздника. Официальный дилер Nissan Премьер Авто, Сбербанк, Мегафон, Агрохолдинг Акашева и цифровой гипермаркет «Матрица». Семалан и муралан мыланем эн лишыл и творческий пашаште икымше верым налеш. Илыше Светлана Яндукован сылне йӱкшым, очыни, тӱжем мурызо кокла гыч палаш лиеш. Вет марий эстрадыште тудо гына блюз джаз сынан мурым йоҥгалтара. Ты направлений дене мурызо марий эстрадыш 1991 ийыште толын. Тидлан тӱҥалтышым «Ший памаш» фестиваль пыштен. Тушто Светлана «Молан пален омыл» мурым мурен. Но мыйын, конечно, стилистика вес тӱкӧ, тиде блюзовский, джазовый форман уло мыйын муро-влак. Мый шкеже мурем тыгайым, конечно, калыклан, может быть, огыт келше, но уло фанат-шамыч, кӧлан келша мыйын муро-шамыч. Мый моштем мураш фольклорым, но мый ужам шкежым вес направлений ден, стилистикым. Эстрада все-таки тудо разный сынан, и разные направления, тудо шкежым ончыкташ кӱлеш. Пеледалтын май, коктын улына, да йырвашыма. Пуйто те тӱня мыланна гына, таче тӱзлана. Светлана Яндукова але Светлана Ян марий эстрадыште 15 ий мура. Ты жапыште мурызын репертуаржат сайынак пойдаралтын. Тачысе кечылан тудын 40 утла мурыжо уло. Тышечын коло наре мурыжым тудо шке йоҥгалтара гын, молыжым вес мурызо-влаклан пӧлеклен. Самодеятельный композитор мурызо да посна группа-влаклан шуко семым возен. Нунын радамыште Раиса Данилова, Наташа Пушкина, Александр Веткин, каче-влак группа Вината дуэт да молат улыт. Мый композитор омыл, мый автор-исполнитель улам, потому что мый шке семым возам, но кузе маныт, уже мюзиклым возынат гын, тый же композитор улат. Мый шонем, может быть, да, тыге ойлаш лиеш, что мый композитор улам. Вот. Но кузе манаш, шкежым ужам, в основном, наверное, композиторла. Но мураш тоже йӧратем. Йӧратымаш айдемын чонжым эр кече гай волгалтара. Кеч тиде йоча деке, кеч йӧратыме еҥ деке лийже. Йӧратымаш деч посна илаш огеш лий, ойла Светлана Ян. Садланак, очыни, тудын чыла мурыжо йӧратымаш темылан пӧлеклалтеш. Мурым ямдылыме годым мурызо ондак сылнымут корнылам ойыра. Мыйын сем шке лектеш, южгунам. Почеламут огеш кӱл, потом почеламутым кычалам. Южгунам мый почеламутым лудам, вара пеш сылне сем лектеш. Но вот кӧ ден мый пашам ыштем, вот тыгай писатель-влак, поэт-влак дене. Тиде Зоя Михайловна Дудина, вара тиде Альбертина Иванова, Светлана Архипова, вара Лидия Иксанова, конечно, шуко мурым возенам туда, почеламутлан. Ираида Степанова, вот тоже ынде кылым кучаш тӱҥалынам, тудо возен почеламут, и мый мурым возенам. Муро шкеже илышым ила. Например, любой муро, могай возенам, например, тудо шке илышым ончыкта, шке энергетикым ончыкта, и мыйын шонымаште кажне муро мыйын самый йӧратыме муро улыт. Светлана Яндукова муро сцена деч посна тыгак шке мастарлыкшым самырык тукымлан пуа. Тудо ӱдыр-рвезе-влакым мураш туныкта. Тыгак Светлана ятыр проектыште участвоватла. Мутлан, «Волгыдо» ансамбль, «Йошкар Ола» проект да молат. Композитор семын тудо шукертак чапланен. Тудын возымо семже чӱчкыдын сцена гыч йоҥга. Шке мурыжланат Ян шкеак семым келыштара. Тачысе кечылан эн кугу сеҥымашлан автор икымше марий мюзиклым шотла. Шыма шинча. Мый шонымаште тиде паша пеш кугу лийын, потому что тыште мый огыл веле пашам ыштенам. Мемнан тыште команда лийс, команда семын. Мый мюзиклан 33 семым возенам, и мый шонем, тиде семже келшен толын тиде мюзиклыште. Чеверын, шупшалат шӱргем гыч, чеверын, почынат томсал, чеверын, йол йӱкет шыплане, чеверын, кормыжтем оксам. Чеверын, вучем тыйым, йӧратен коден ит кае, нелеш ит нал, волгыдо шижмаш, ок лий умылаш. Светлана Яндукова кузе марла, тугак рушла муро-влакым воза да йоҥгалтара. Кажне мурыжым чон вошт колта. Мурызо ик верыште ок шого, эре уым кычалеш. Тачысе кечылан Марий Элыште веле огыл, Санкт-Петербург, Псков, Берлин, Моско олалаште шке мастарлыкшым ончыктен. У муро-влакат ямдылалтыт. Нуным Светлана Ян шке черетан сольный концертыштыже йоҥгалтараш шона. Тудым мурызо шыжым эртарынеже. Таче кечылан уже кок кугу сольный концерт лийыныт. Вообще и сейчас вот кумшо концерт лиеш. Мый шонем, тиде концерт вес тӱкӧ лиеш, ончыкылык план. Вот тиде концерт, вара шуко мурым возаш, эше проект-влак дене чыла, все равно, кузе манаш, мурызо-влак дене сӧрастарена, да и пырля пашам ышташ тӱҥална. Волгыдо ансамбль мемнан опять ушнаш тӱҥалеш и, кузе манаш, пашам ышташ тӱҥална. Ыштыме паша дене серлагыман огыл, эре ончыко кайыман, ойла Светлана Ян. Ты девиз денак мурызо шке пашажым умбакыже шуя. Ончыкыжым черетан марий мюзиклым возаш шона. Тыгак Светлана ӱшана. Тудын тӱҥалме блюз-джаз направленийже марий эстрадышке кунам-гынат пеҥгыдын шыҥен пура. Мыйын творческий пашам, мый тыланем кугу пиалым, тазалыкым. Тек мыйым колыштат и концертыш толыт. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей.